Крымский инженерно-педагогический университет имени Февзи Якубова несколько месяцев назад распахнул свои двери для юных знатоков крымско-татарского языка. Здесь состоялась 17-я Олимпиада, собравшая около 200 студентов и школьников со всего Крыма. Komissiya pek obyektiv çalışa, bizde pek ciddiy bu meseleler, endi ebet on yedinci yıl keçiremiz bunı, sanki bir kiriş imtihanlarında olğan komissiya kibi, er bir iş şifrlene, yani ocalar tek soñu çekilgen soñ, endi yerler qayd etilgen soñ, balanıñ soyadını, qaysı mektepten kelgenini ya da qaçıncı kurs studenti olğanını tek o vaqıt belli ola. И вот кульминационный момент – торжественное награждение победителей 17-й Олимпиады по крымско-татарскому языку. Лучшие из лучших получили заслуженные награды и признание своих достижений. Из 200 участвовавших в Олимпиаде выбрали 46 победителей. Bilgeniñiz kibi, olimpiada, olimpiadada eki çeşit vazife yapılğan edi. Birinciden, testler yazılğan edi ve diktantlar. Ve biz bu eki vazifeniñ neticelerini qoşıp, ğalip olanlarnı sayladıq. Amma bizim içün, ebet, ne qadar çoq talebe qazansa, ne qadar çoq talebeni taqdirlesek, bizler içün o qadar quvançlı. Birinci yerlerni qazanğanlarğa, ebette, Ediyeler olarnı da mıtlaqa bekley, amma eger mektep talebeleri arasında on birinci sınıf talebeleri, mektep mezunları olsa, olarnı kiriş bizge, bizim fakultetimizge, yani qırımtatar tili ve edebiyatı bölügine kirseler, qoşma ballar da mıtlaqa bekleyler. Ученики школ со всего Крыма собрались здесь, чтобы продемонстрировать свои знания и любовь к родному языку. Для многих Олимпиада – это не просто проверка знаний, но и возможность еще больше окунуться в богатство и красоту крымско-татарского языка, усовершенствовав свои знания. Bugün birinci yerni aldım, ğalebe qazandım. Pek memnunım. Bu olimpiadada aslı da birinci kere iştirak ettim. Öz ana tilinen pek ğururlanam ve onı inkişaf etkenine qollarını tutam. Bu olimpiada, olimpiada, elbette, bizim yaşayışta emiyetli bir olimpiadır. Bizim tilimizniñ inkişaf, bu pek qıymetli bizim yaşayışnıñ parçası desem. Men pek begendim bu olimpiadayı. Bu olimpiadada men üçünci yer qazandım. Özüm iştirak etmege ister edim. Çünki mende mında çoq menim dostlarım, dostlarımnıñ dostları da oquy. Bu universitetke kelip, başqa ocalarnen, başqa talebelernen tanış etmege, tanış olmağa ister edim. Onıñ içün men bilesem, bu pek faydalı olimpiada oldı bizge. Sudaqtan keldim. Bu bu yıl, bıltırki kibi, birinci yerni qazandım. Bu olimpiada talebeler içün pek bir müim bir yerni alıy, çünki bu Olimpiadadan bizim tilimiz inkişaf ete, biz tilni daa yahşıca bilmeye tırışamız ve kerçekni desem, bu olimpiadanıñ vazifeleri pek meraqlı edi. За каждым успехом учеников стоит труд их наставников, учителей. Для них Олимпиада – это еще и торжество педагогического мастерства, ведь они с любовью и преданностью передают свои знания подрастающему поколению. Tırışamız, elbet, er yıl mektep talebelerini bu olimpiadağa ketirmege. Ve, menimce, mına bu universitette böyle milliy müit yaratılğan ve talebeler büyük isteknen mında keleler ve, elbette, öz bilgilerini köstereler. Olimpiada vazifeleri pek meraqlı ola. Elbet, ana tilimizniñ bayramıdır bu olimpiada, çünki talebeler öz bilgi seviyelerini mında sınaylar ve, elbet, Ğalebeler qazanalar. Menim talebelerim endi üç yıl devamında birinci yerlerni qazanalar. Semnadtsatую Олимпиаду завершили поздравлениями, ярким концертом с участием студентов и выпускников Крымского инженерно-педагогического университета и объявили о начале старта уже восемнадцатой Олимпиады по родному языку.